Hello, Andrew John, a dwi Archesgob Cymru. Dwi ar y traeth yma, Dinas Dinlle, I lanhau y traeth. Wrth gwrs, mae'r thema ac egwyddor o wasanaeth wedi bod yn rhan anatol o'r holl digwyddiadau y penwythnos yma yn y gwasanaeth, y coroniaid, a hefyd yn y cynger neithiwr, a hefyd heddi, lle bod pobl yn dod ynghyd I wneud rhywbeth da, lle bynnag yr ydych yn gwneud eich gwaith neu lle bynnag yr ydych I ddod ynghyd ac I wneud rhywbeth da oherwydd dyn ni dibynnu ar ein hunain ond hefyd mae yna potensiol mawr ond oes yn ein cymunedau I wneud rhywbeth da felly os nad ydych chi wedi cael y cyfle eto I wneud rhywbeth da dwi'n siŵr bod yn bosib I ddarganfod y grwpiau lleol yn eich cylch ac yn ymuno â nhw I fod yn rhan Diolch o galon am gwrando.